Duermes 8 horas pero estás destruido al despertar. Duermes 8 horas y te levantas como si te hubieran atropellado. Esto te va a doler. Dormir no es lo mismo que descansar. Si cenas tarde, estás estresado o duermes con el celular, tu cuerpo no logra repararse. Es como cargar tu celular con un cable roto. Parece que carga, pero no sube nada. Tu cuerpo necesita más que tiempo en la cama. Necesita descanso real. Comenta, sueño real, si quieres que te dé la rutina perfecta para dormir bien de verdad.